Quiero que le baje un poquito porque... ¿Para qué le pagó? ¿Quién le pagó? Le va... Pero no le apagué. Con razón no me hace ruido. Está apagado. Cristo, mi Dios. Ya se quedó. Va a salir en el video todo esto. Esta redacción que todavía sí se estaba haciendo. Mami, video. Ay, se me encanta. No te van a cortar, ven para allá. No van a cortar. Le digo tomate, chile. Ay, no, anda descalzo, anda descalzo. Amigo, entiende, vete para allá. Que te vas a cortar, no corta. Está nervioso. Pues aquí llegamos preparando comida porque salimos y no compré nada porque compré otras cositas que necesitaba y pues ya no iba a ser otro gasto. Y miren, hay frío, amaneció lloviendo. Bueno amigos, así me voy. Porque ignoren esa parte de ahí, amigos. Ignórenlo. Así amigos, nos vemos. Como ven, sí, alumbra muy bien. ¿Se acuerdan que yo grababa así y me veían oscura? Pues ahora me ven. Es que por la luz, no quiero ver nada. Sol. Sí, es la selva lacandona. Así se viste. Vamos a subir ese cerro. Ese cerro. Ese cerro, vamos a subirlo. 2000. El aguacate está floreando con los aguacates. Sí. Aquí también, miren. Y yo, aquí vamos a llegar.